Assalamualaikum sahabat dapur rumahku. Kali ini dapur rumahku akan membuat resep rumahan yang sederhana, puding coklat setelah susu. Ini bisa buat ide jualan juga ya. Sebelumnya jangan lupa subscribe, like, and comment channel YouTube Dapur Rumahku. Ini dia video cara pembuatannya. Siapkan semua bahan untuk bahan puding. Masukkan 1 liter air putih di dalam panci atau wadah yang sudah disiapkan. Kemudian masukkan 1 bungkus Nutrijel rasa coklat, kemudian masukkan 1 bungkus agar-agar plain atau agar-agar tanpa rasa, aduk sampai semua bahan bubuk agar-agarnya tercampur rata ya teman-teman. Kemudian masukkan gula pasir. Untuk gula pasir sesuai selera ya teman-teman. Dan terakhir masukkan coklat bubuk. Ketika semua bahan tercampur rata, bisa langsung masak di atas kompor sampai mendidih. Dan terus diaduk ya. Matikan kompor. Masukkan secukupnya adonan puding ke dalam cup yang sudah disiapkan. Secukupnya aja ya teman-teman, jangan terlalu penuh.
Sambil menunggu puding coklatnya set, kita buat fla susunya dulu ya teman-teman. Siapkan di dalam panci susu cair dan masukkan gula pasir. Masak sampai mendidih ya. Terus diaduk. Kemudian larutkan kuning telur dan maizena dan sedikit air. Masukkan ke dalam adonan fla susu dan terus diaduk sampai mengental dan meletup-letup. Angkat dan tuang secukupnya di dalam puding ya. Tara, puding coklat fla susu sudah jadi. Ini enak banget loh sahabat dapur rumahku. Silahkan dicoba di rumah ya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and comment channel YouTube Dapur Rumahku. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Assalamualaikum.